Аиҳабыра реилазаара аилатәара амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз аиҳарак асоциалтә зҵаарақәа ракәын. Лаҵарамза 1 2026 шықәса инаркны, ахәыҷы иираан ани аби руаӡәы, ма аҩыџьагьы аус руазар, ирзыршәо зныктәи аԥаратә цхыраагӡақәа 42 нызқь мааҭ рҟынӡа ишьҭырхит. Уи азы ақәҵара рыдыркылеит аминистрцәа реилазаара. Уаанӡа 35 нызқь мааҭ ракәын иршәоз. Уи инаҷыдангьы, ахәыҷы шықәсыки бжаки ихыҵаанӡа ихылаԥшразы есымзатәи аԥаратә цхыраагӡагьы еизырҳауп 10 нызқь мааҭ рҟынӡа. Амч аиуеит лаҵарамза 1 2026 шықәса инаркны. 26 декабря 2025 года в своём послании президент страны определил задачу правительства довести уровень таких выплат в 2026 году до 50 тысяч рублей. И уже начиная с 1 января 2026 года этот размер увеличился с 28 до 35 тысяч рублей. И вот с 1 мая текущего года индексация ещё раз происходит до 42 тысяч рублей. Полагаем, что поручение президента к концу года, безусловно, будет выполнено. Вот, мы ждём ещё инициативу от Фонда социального страхования. Если мы сможем достичь в обозримом будущем, может быть, в конце следующего квартала предложения, ну, если поступят и такая возможность появится, закончить в 50 тысяч, это не говорит о том, что другие виды пособий мы не должны индексировать. Также одновременно, как вот сейчас по уходу за ребёнком и другие выплаты. Атәанчаҩцәа ркатегориақәак, Аԥсны иатәылауаау, егьырҭ аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқарра асоциалтә шәарақәеи атәанчахәқәеи змоу рзы есымзатәи ртәанчахәы ахәҵа иацҵахоит, 1000 мааҭ ала ишьҭыххоит. Инициатива о повышении размера доплат к пенсиям. О чём сейчас докладчик говорил, о том, что размер доплат составит 5500 рублей пенсионерам по возрасту за выслугу лет. Сам размер доплат, сегодня принимаемый, составляет плюс 1000 рублей и достигнет 5500, ну, чтоб так не было понятно, что доплата повышается на 5500. Доплата повышается на 1000 рублей и составляет 5500 рублей, ну, в данном случае пенсионеры по возрасту и за выслугу лет. Такая возможность появилась в бюджете пенсионного фонда благодаря накоплениям бюджета фонда, и было сделано предложение о том, что не оставлять эти средства на счетах и мгновенно их использовать на меры поддержки в целях пенсионного обеспечения наших граждан. Ҳтәылаҟны иаԥҵахоит ареспубликатә кризистә центр, аҭаацәаратә ҟазшьа змоу аҩны. Уи азы ақәҵара рыдыркылеит аминистрцәа реилазаара аилатәараҟны. Аусбарҭа ҿыц аԥҵара хықәкы хадас иамоуп атәылауаа иаалырҟьаны асоциалтә, аԥсихологиатә, азиндырратә цхыраара рыҭаразы аҭагылазаашьақәа рышьақәыргылара. Ҷыдала хшыҩзышьҭра аҭахоит аԥсҭазааратә ҭагылазаашьа уадаҩ иақәшәаз, мамзаргьы ихылаԥшрада иаанхаз, зықәра намӡац ахәыҷқәа рхылаԥшра. Иааизакны амш хәаԥштәаҿы иқәгылан жәызҵаарак, урҭ зегьы аиҳабыра реилазаара ирыдыркылеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.